biẹ ọmọ ne ọ sẹ ọmwa biẹ o. Egbe wọ mwẹ, egbe wọ mwẹ, I khian vbe ore. Agan ne ọ ma biẹ, agan ne ọ ma biẹ. Ya sẹ egbe ọsẹ mwẹ, ne ima ru egba ku. Ọ yọ ẹmwẹ obọ viẹ mwẹ. Ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ. Ọnise, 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 Ọnise. Ukoko ọ te a tu, ọ te a ku rre ba ye. Wẹ wo ni mẹ a? Mẹ ọ te a viẹ kha wẹ, u ma viẹ mẹ ghẹ agan, mẹ ọ te a ti vbe agan, mẹ ma, mẹ ti vbe agan. Orhukpọ ya ye la, I ka ta ye ta ye gbagbọ. Wẹ gie ne ọ ta gha ta. Ẹ i re ọsẹ ne ọ gie wa agbọn, ẹ i re ọsẹ ne ọ gie ima agbọn. Te ima gha biẹ, ne ba gha wẹ. Ọ ma wa ye vberriọ, a yi wu biẹ ẹmwẹ ọmọ. Ọnise. Ẹ, gbọtọ na, gbọtọ na. Vbene ọ mu a i lare, vbene iye na ma biẹ ẹghẹ na yan. Ẹ i tọ na. Ẹ ni do ta gba wọ ọmọ ọnii, ọ de vba rre, ọ gha ya. Ah. Gie ne ọ ta gha ta. Ọ ta gie bugbe na rẹ. Ọnise. Awọ khọkhọ, ọ khọkhọ, ọ fi wẹ, inu ika vbe rere, inu ma ika. Mọ te a se. Wẹ vbe dia, mẹ vbe dia, mọ te a se, wẹ a gbọdọ wẹ, wẹ a gbọdọ wẹ. Mama, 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 kha ghe ma, ma se gbe a. Ọsẹ vbe a mu evba de, ọ ka ni na, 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 na. Ọma na. Ya mu, ya mu ekpakpure na, ya mu na. Ọnise, ẹ jẹ o. Ẹ, ọma. Ọnise. Ẹ mọ te a ku bẹrẹ o, o ma biẹ mẹ. Ma ẹrọ vberriọ ni. Ne ọ ta wẹ egbe a ta. Ẹdẹ ọ kha ye ọmọ na lọ, ne ọ ta ta. Ẹdẹ ọ gba du, ne ọ ta ta. Ẹhẹn. Bure o, Osa ne erha mwẹ bure, ọghẹdẹ gha ka ghe tọbu ẹzẹ yo. Baba bure, vbene a khin. Ẹmwẹ ọmọ na, I ya gbe mwẹ orhu. Wa rrọọ, I ke do sẹ nẹ, ọmọ ẹrọ, ọmọ ọkpa kẹkan nọ, Osanobua. Ya wẹ emwi ne I vbe la emwi umiagan rre. Akpa wa rhie igho ya dọmọ. I gha gualọ eke ne a na dẹ ne I gha khian ne I ya dẹ. De eke ọkpa ne ima re yo? De ọkpa ne ima re yo? Oh. Ọmọ, ọmọ, baba, okhuo ya rhan. Ogiẹ ne ọ rre egbe vbe ọmọ na, baba. Ah, baba, ogiẹ na, ke la yin egbe rẹ. Ye ọmọ wẹ mwẹ, vbene u ya ye okhuo, ya wẹ okhuo ni ọmwa ya fẹ. U gualọ aro vbe. Okọ rre emwi ne zẹ gbe, ẹmwẹ ọmọ sia vbiẹ ẹko mwẹ, I vbe die ovbi ne ọ rra mwẹ ẹko. Ne ọ sẹ belebele. Osanobua. Enikaro. Ọghẹmwẹghẹ. Ọmọ. Enikaro. Ọla wowo. Wa ye ọmọ mẹ. Ọla, awọ ọkpa kẹkan wa nọ. Awọ ọkpa kẹkan wa nọ, I gualọ wa la wowo. Ọdafẹn mwẹ hia ẹre. Ogie bugbe. Osagie bugbe, Osagie bugbe, enikaro wa la wowo. Awọ ọkpa nọ, irẹn wẹ, wa ye ọmọ ne ọmwa, wa la wowo, wa la, ọdafẹn mwẹ na vbe a tie, ọ miẹn ọmọ ne ọ tie baba, ọ gha kugbe dee, baba bokhian, ọ gualọ. Erha imẹ vbe ye, erha imẹ vbe ye. I gualọ ọmọ ne ọ tie mwẹ iye. Enikaro, wa lahọ, wa wọ ọghomwẹ mẹ. Wa lahọ, wa lahọ. Enikaro, I gha diguẹ. Wa lahọ, wa ghe mwẹ ghe. Wa ọghomwẹ mẹ, wa ọghomwẹ mẹ. Ukpo na, ukpo na ke fo iro ni ama. Wa ye ọmọ wẹ mwẹ. Wa ye ọmọ wẹ mwẹ. Ẹran na miẹn ma ama. I gha gbe egbe wọn. Ya ghi ru. Desa, ọmọ rọ, ọmọ ẹmwẹ ọmọ agbọn ye. Ọmọ ẹmwẹ ọmọ agbọn ye. Enikaro, wa lahọ wo. Wa wọ ọghomwẹ mẹ, wa lahọ. Enikaro, wa lahọ wo. Wa efe mwẹ, wa lahọ, wa lahọ wo. Enẹ mwẹ hia re. Emu kpọ rre ẹvbo na. Emwi emwi ne ima ru o, aro khian ne ima khian o. Wẹ ọmọ, ma miẹn ghe Osa ọmọ rre. Enẹnẹ bi ikẹlẹ, ikẹlẹ bẹ ma vbe ọmọ. Okọ rẹ emwi ne sẹ gbe, sokpan ẹmwẹ ọmọ si a vbiẹ ẹko mẹ. Emwi. Jane. Deghẹ guan, rhunmwuda ovbi ẹkun ọ tẹlẹ kpẹn. Egbe ne ọ kan ẹmwẹ ọkpọkọ na, rhunmwuda usẹ ne ọ sẹ uwu agbọn, igbegbe, I te ho mudia iran khian zẹvbe oyọ ọmọ ne ọ rriọ. Te a ru ne I ya rrie uwu agbọn, ne I ke na kie ọga rriọ. Adeghẹ u gha sẹtin vbe vberriọ, ọ gha zẹ mwẹ vbe nọ. Sokpan ọkpa nọ, deghẹ u na yo, ẹkpẹvbọ, kẹkẹ wẹ, ọmọ wa fua, u gha sẹtin. Jane, I gha sẹtin. I gha vbe ya kodẹ kodẹ. Zẹvbe ọmwagbata, ya miẹn mẹ. Wa khian, sokpan vbe ne u ma fua. Iye na miẹn atọ kpẹre. Ọ kpe vbe ibuẹ lọghọ wẹ. Iye mẹ a vbe ju. Iye ni lele a rrie agbọn. Ne uwa ẹvbo na wa rrie agbọn na. Wa ghẹ ya mwa ye odẹ o. Ọ gha te zẹ vbe ne I lele uwa. Sokpan ọkpa nọ, ọmwa okhuo ne ọ gha re si uwa khọn, a ma vbe dee mẹ. Wa gha khian. Jane, sokpan ma eva ma khẹ egbe. Jane, ma rẹn ọre ne I na khian. Ọnii zẹdẹ emwi rhọkpa vbe odaro imẹ ne I ye na mẹ. Sokpan ne ọ biẹ eva, wa rẹn vbene a ru ẹre, ọ khọ wẹ o, ọ ma khọ wẹ o. Sokpan wa ye uhunmwu ne I gie uwa ẹre, wa ghẹ mu ẹwaẹn fua vbene I ta ẹre si. Wa rẹn ne uwa ru, wa gha khian, wa ghẹ kpẹvbẹ wa kere. Sokpan, u ma rhie ẹre ne I wa. Wa gha khian. Gie lele wẹ. Nene, nene, bọghian. Inu ya gualọ ọmọ, a ma miẹn ọmọ biẹ. U ya wa nẹ nian, wa do a yi ko ya wo. Na, emọ ne ma, ko ya gualọ ọmọ. U ya fẹ ya wo, ko ya wo ọmọ. Ẹ wo ọkpa, ẹ wo. Ẹ do a si ọkpa. Ẹhẹ. Ya wo, ma. Ah. Yo, wẹ sẹ nọ ko, ya wẹ. Ma. rre, ena nẹ vbe ikẹnẹbẹ o, ikẹnẹbẹ ma vbe ọmọ. Wẹ ye ru? Ọlọghọ, wa bu nuẹn ru. U ma ghẹghẹ sẹ nẹ, ra ru imianmian, u ma ghẹ ne a ya tu kua. Abo mẹ vbe na ya si koko. Di ko ni do. Ne ko ye kere, ne kpọmọ ya de. Ya de o. Ino mota. U ma zẹdẹ esi ne na gbọn na. Ẹmwẹ fo vbe. Vbe wa sa agbọn nẹ yo. Deghẹ u khian duẹ. Deghẹ uwẹ khian duẹ gba ẹre. Ẹ gba ẹre nuẹn. Agbọn ne u je na, u sẹ ọe. Mẹ ọ ke ne ọ gha tọ nẹ, rhunmwuda mẹ ọ rhie wẹ dee. U ma na ru ẹwaẹn. Ekene de na, imẹ ti vbe kere kere. I zagha wa, u sẹtin rre na agbọn. Ọ lọghọ. Iregbe. Ọ lọghọ. U to ghe. Emwi na gue ẹgie ma ban. Emwi na gue ban. Uncle. Ọkpa si miẹn ẹre. Wẹ ne u rhie? Vbe ọ lọghọ? Vbe ọ lọghọ? Ugun rhie a? Ugun rhie. Iko ni wa zẹ, u ma na zẹ vbe nẹ vbe kha rọ. Ugun rhie, ẹ ke ya fẹ na ye egbe ma. U zẹ egbe. Ẹn ko. Ọ na miẹn wẹẹ ọ sẹ ẹghẹ ne a do iko, ẹrọnmwẹ ne ọ latin, ẹrọnmwẹ ne ọ yo. Ha, ọ na kie ọkpọ ẹre. Ene ọ gualọ vbe ẹdẹ nẹ na, ọ miẹn, ne ọ yo owa khẹ. Ena khin, agbọn do lighi lighi, I ma rẹn eke ne I ya ghi la vbọ nian. Ẹyin. Ọtuẹn vbo? Ọ wa ye ni, vbene I wan sẹ ọmọ fẹn ni. Ha? Vbe ẹghẹ na, I ma rẹn iko rrọọ mwẹ na. Ọ wa rẹn. Ẹ rhie ọ khian gha duọ na. I bẹghe, emwi ne a na miẹn wẹẹ ọ khian ru emwi, I wẹ khẹ o. Rhunmwuda ọvbokhan ne ọ rhie obọ hin obọ rre, vbe ẹghẹ hia, ọ ne ọ mu obọ kpotọ. Eke ne ọ rhirhi a ye, ya gualọ mu gu mwẹ. Wa wẹ yi, wa miẹn. Iran mẹ ọnii miẹn o. Iran mẹ. Banbanna. Banbanna kha. Wa na miẹn wẹẹ, wa unu a rhie obọ hin obọ rre vbe ẹghẹ hia. Vbe rẹn wẹẹ, iko rrọọ vbe na, wa khian gu mwẹ do. Iye na mẹ rẹn mwẹ te I gha rrie. U gha vbiẹ. Wẹ mẹ uwẹ mwẹ eko ne uwa khian gu mẹ do vbe na, a na miẹn wẹẹ a ma ya tie wẹ rre nẹ, u rre. La wo wo rẹ gbe. I ma ghi ro ne egbe emwi na wẹ egbe sunu. Iyọ nẹ ye, wẹ sẹ ye. Ya wa kere wẹ. Ẹ gie gbe ọkhọ, bẹẹ nọ rọ ma bọ si nian. Ah, wetin mẹ dẹ rrie evbare, I na wa dẹ rrie wẹ. Ya wa dẹ rrie, eko wa ni. Orhiọn mwẹ wa wọn guda, a wa wọn guda, a wa wọn guda. Ọ ma ni sẹ. Ja. I ma na to kpu ẹvbo nian na, wẹ kẹ rre ẹvbo na, a wẹ a rrie ẹvbo. I ma na rrie kẹ na fi obọ mwẹ. Sir. Uyo wa. Tuna ni ya. Ya go bo ya ghi mẹ ya go bo ni. Ya wa. Dudu ne. Ovbi ọkhan na idobo wa nọ, ha? Ẹghẹ na wa ye emwi na ya ọkhe gbe, ọkhan na wa mu idobo wa rre. Wa la la wẹ gbe na. Ẹ sọ. Agbẹ, agbẹ họ, agbẹ wẹrẹ. Baba, emwi rhọkpa. Emwi rhọkpa, but your face, you faceless. Ya gbogbo ya wẹ. Baba, emwi rhọkpa, emwi ya ma. Your face, you tangible. Okay, awe ma. Baba, emwi rhọkpa. Ẹ bọ khin na bi awe. Ọ, ẹ na wẹ ti ga ye wu wọ de, ọ bọ na you faceless. Ama, uwẹ emwi rhọkpa ma ẹsọ, wa le evbare o. Emwi wa ya le yu ẹfe, wa le mọ. Ọkpọ orhu egbibi, wa ma ghe mwẹ ghe orhu ghi te khọ. Ọkpọ orhu ghi gbibi ẹdẹ o. Osa nẹrẹ. Sorry. Wa miẹn ẹghẹ ne ibiẹka na do ya rẹn ma ru. Ne iran na wẹ iran ma ghi ho na tie iran diọn ke ẹvbo ọkpọkọ. Ibiẹka ni. Ana, ana, iran vbe sẹ, ana, iran sẹ ẹvbo. Emwi ne ibiẹka ni wa ru, wa na kẹghe a dee, ọ wa lu uwa gẹdẹgbẹ. Vbe iran ru? Okaro vbọ. Iran eva, emwi iran gu egbe ru. Ọni ẹsọ ẹvbo. Ẹsọ ẹvbo Iyore, emwi iran eva gu egbe ru. Ivie eva, emwi na gu te iran ivie eva, emwi ọkpa iran ru. Ọ ghi ma na ọ lu ghẹ. Ọ na gha ye ukpọn nọkpa nọkpa na ye ukpọn, emwi ne ọ ya ka tota. Ibibi ẹsọ ẹre ne ọ wa rrọọ ni ne kherhe. Ọ na miẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ọ sẹ ọghe ne ọ diọn. Levba sẹ evba, iran gha rrie evbare. Wẹ mọ iye iran, mọ sẹtin kpa okotọ, a ru wẹ khian sẹtin sotọ vbe ike iran vbe. Iran gha rrie evbare. Iran ghi rrie evbare vbe ọkpọnkpa da dọghọ rrie ọghẹ. Iya. Iran gha rrie evbare, ne ọ rrie evbare gha re, ọ gha gba. I gha rrie evba, ugbẹn sẹ ukpo ni gha rhọkpọ ni. Iran ẹmwẹ ọmwa ne iran nọ tota ke iran ne iran gba guan. Ọ ye na miẹn wẹ iran so isisẹn ne ọ rrie evbare kọkpa, eni iran ya guan. Vbene wa gu iran mẹ. Ẹ ma, ẹ do iran mu ẹbu. Vieva, vieva, mi ne ya tare mi a ma bi ata gbọn ni. Saba no fi iran ja bọ igba o ni. Ni gba so fi iran ye. Ya, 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 wa, ya, ya, wẹ, ya, ya, vieva. Ya, wẹ, ni wẹ vieva, vieva, vieva. Saba no fi iran ja bọ, ọ gba o ni ma. Mẹ do ya bless you we. Ẹhẹn. Ew. Ẹyin ekhue nọ, oye mwẹ ghọ nẹ i kalẹ, da wa dẹ yọ sẹ o. Ima wẹ mwẹ na, ke asọn na, wa kpa wa ba nẹ asọn na. Ẹ ma nian, ẹ? Ma nian, ọ na dẹghe wẹ na, ẹ ta. Ẹ ti mẹ ye uwẹ ya ku, ẹ ti a ya wẹ gbogbo ngbọ, ma ka wẹ, okhuo ne imẹ ya yin uwẹ. Ẹ i wa vbe vbiẹ owa mwẹ, wẹ na wa fian mwẹ, ẹ na gbe ẹre. Efosa iye, sẹ kpakpa lẹghe gbe nẹ nian, ẹ te mu nẹ. Ẹ te Emu ne erha mwẹ rre uwu owa, iye mwẹ rre owa. Ẹguẹ na, ẹ na. Ziegbe na, ọ ziegbe vbe ka gbe nẹ. Okay, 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 vbene I do tell you na, emwi dan nọ. Rhunmwuda erha mwẹ ladian bẹghe, wẹ gha re, wẹ yan erha mwẹ yi. Iye mwẹ rre owa, ọtẹn mwẹ rre owa. Ah, u vbe ziegbe vbe ka gbe nẹ ke ya dee. Ọ ma dee ọna ni wa kua rrie owa na. Uredian. Sir, wa je ma viẹ. Ọ ma viẹ. Ni wa vbe do rhie ẹvbo kere kere. Ọkọ. Ni wa tota ye emwa na. Ya lu ye na. Awo, mẹ ka ya lu ye kere. Awo, ọfọfọ wu ha. Mẹ wa rhie ẹvbo kere. So, ghe baba nọ do ra, e baba vbe ne se bẹ baba ya. Ọ ma, a do a rrie owa. Iyo, akpọ ni. Ko sa rrie owa. Akpọ ni rre si. Imẹ na i ladian na wẹ na wẹ fi owa. O, ẹ ma rrie, ma gba gui. Ma kpa sin. Ma gba gui nia. Otutu mẹ ma khin. La ni sẹ ne uwa ku ko. Ah, kọkọ vbe si ne egbe a. Wa ku. Àwọn ake, ẹni kuma kò sí. Baba ya vbe si bọ ye. Wa ku bo. Ẹsọ, ẹsọ. Wa ku. Mama carry me wa wo. Ọna vbe yan akọn vbe ẹwe ne ọ wu ya da. A vbe gbe ovbi eva. Ẹ o, u ma dẹdẹ. Dẹdẹ, mu unu soso ru, mu soso ru, a vbe gbe ovbi eva gbe o. Ẹsọe. Ẹsọe. Emwi ne ọ rre mẹ o, emwi ne ọ rre mẹ o, o. Okọ rre emwi ne ẹzẹ gbe, ẹmwẹ ọmọ si a vbiẹ ẹko mwẹ, I vbe die emwi ne ọ rre mẹ ko. You favor? Yes, sir. Name. Ọbokhian. Wa rhie dia. Rhie dia name. Wa te rhie evbare. Awutu mwẹ nọkhua mi la so. Name. Emwi ne ọ sunu vbe owa na ẹre na, egbe wọ mwẹ nẹ. Evba ọrẹrẹ ni wa sẹ a ye owa. I ke a rhie isi eji ne I ya viọ ika ne ọ rre eji ni si eji. I ya fo. Ẹ ma rhie obọ ne uwẹ. Name, I ma miẹn iran o, iran da nọkhua. Ẹsọ ẹ vbe Iyore, eke ne iran na rhie evbare, ọ ye vbe eke ne ẹvbo na re. Iya. Ọkpan ghi rre owa, I wa de ọkpọn ughan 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 wa fotọ, iran gbe evbare sakasaka lele otọ. Vbene iran gba rre evbare. So, Iyore iran ghe mwẹ baba. So, vbọ sunu? Inu wa gba rhie evbare ne ọ rre pot ghi vbo. Iran ghe mwẹ, iran wẹ iran ma ọmwa ne ọ rriọ. Iran wo nia? I ma miẹn iran nẹ mwẹ, ọ na le iran nọkpa lobọ nọkpa. Uwẹ ya bu ẹre, wẹ yo ni iran rre. Mẹ ya vbe na nia. Mẹ do a ẹsẹ tite enu, iran na kura, iran rẹ na do mu yo. De a bi ẹsẹ, ma ka kẹ na miẹn wẹ ya do a le evbare ma. Ma wẹ ya yo kẹ mẹ. A wẹ na mu ya yo dugbo. Ọmwa ne ọmwa gha bu ya yo dugbo, ehi, ẹ mu wẹ ọ mu khẹ. Ẹ i mẹ ye. Ẹ ye mu wẹ ọ mu khẹ. Na mu rre na vbe ne u do mu ye. Eni ro to ti de kana. Ena ma ya me na. Ẹkia ne do vbe na agbọn na, a gha tuẹ ẹki ne ẹghẹ ta gha ye uwa o. Ọ kẹ ivbi nọ, ọ ma vbe agbọn nẹ dẹ gbe. Emwa mi wa. I ma understand wẹ. Iye gu mẹ ba gba khian. Eh? I nọ Musa. Iye gu mẹ ba gba khian. Uwẹ vbene I ya lo wẹ. Uwẹ vbene I ya lo wẹ. I ma understand. Ẹgẹ ẹvbo vbe gba ma. U lo mwẹ. Ẹgẹ ẹvbo gba ma mwa. Ọ ya lo mwẹ. Ẹ tu ma ẹnẹ o. Na, rhunmwuda na wa ghi wa bi dọ ni vbọ. Gẹ, odẹ agbọn na khin na. Ọna, ma ye. Odẹ agbọn na khin. Ẹ wẹ ti fi rhunmwuda wẹ, u na wẹ ti hia mu ohu. Ya kalu vbe iwa o. Dede ne u ke gbe ne u na gba lasi. Mẹ, ọ gha re odọ wa gbọ, wa gbe mwẹ a. Odọ u vbe gbe mwẹ, u ka gbe mwẹ a. U ka sẹtin a gbe mwẹ a. Wẹ kue mẹ ji wẹ. Ẹgùnmẹ kan ku you are. Ẹgùnmẹ ku you are. Isa ma wẹ. Isa ma wẹ. Ibu tẹlẹ kue. U ta wẹ. Wẹ mẹ. Ya, ya, kubi mẹ o. Jere, wẹ ne nọ wẹ. Tọba nọ bi ọ. Wẹ mẹ kue. Dare, dare, wa mẹ. Lọ wẹ, so you, what soon wẹ bẹ? Baba, boy. Ao, iran nọ wẹ, wa nẹ yọrọ ne mama. Wẹ ne iran nọ wẹ. What soon? What soon? Dare, dare, what soon? Baba, mẹ. Wẹ, yọrọ. Iya ya wẹ sọ na. Akpọnmwẹ Osanobua wẹ, u rre owa vbe na. Iya ya wẹ sẹ ne tama wẹ. Iye oghi ma na lughaẹn. Mọ biẹ ne, mọ biẹ ne ya, ya, ya. Iyore o. Iyore. Brother, brother. Wa rrie? Ya, za bọla tian miẹn ọse mwẹ. Brother, na wo, mẹ te vbe ta vbe ne ghe ya sẹ ke na yo ghe. La wa gu mwẹ ba sẹ wẹ, ne ka ma ghe ya do viẹ ne ma rrie owa gua la wa sẹ. Iye mwẹ, ọ na mwẹ Iyore vbe uwu Osanobua. Iku uwa vbe Iyore, ẹmwẹ part two. Uwa na miẹn egbe. Brother, ọse mwẹ nọ. Iyore ọ ma si nọ. Sokpan wẹ ne emwa vbe vberriọ vbe na, u wẹ a nẹ vbe Iyore ni. Brother, Iyore. Ya di ya gba ya, iran tama Osanobua ghẹ ne ọ lọ vbe iye mwẹ. Ọ ma si nọ, ekhọe ghẹ ghi ma. Ẹ i mwẹ ekhọe na ya rhie amwa yeye. U na nẹ emwi, Iyore na rọnmwẹ ọnrẹn, ọ rhie nọ. A wẹ te irẹn ma re, ọ rhie nọ ọmwa ni. Ọnii okhuo ne ọ ma wa nọ, vbe wa ta na. Ebe ne ọ ghi mẹ ọnrẹn, brother. Imẹ kue vbe na vbe ru wẹ, vbene ọ ta ye o. Ne Iyore na nọ, Osanobua wẹ ne ọ kue ne ọ gie, ne ọ gie ya yin. Vbene ọ ta ye wẹ na wa mu Iyore. Ha, ọ ghọghọ sẹ o. Kakabọ. Ma i do ye na, ọ vbe erha vbe iye nian. Ọ ma. A ghi gha ghẹ nẹ. But I khian mianmian ya ku ide. Ya ye, ya ye gie. Okay, brother, I mianmian o. A wẹ mianmian. La dọlọ ne I ya yi vbe do wa o. Wa ko. Okay, kọ. Maybe I'm cool. Vbene uwa ta ẹdẹ sẹ, egbe ma, ne a ka wẹ egbe ma wọ ọmwa, ọ ghi mẹ na, egbe wọ nọ. Egbe wọ mwẹ o. Rre na, miẹn ọ rre, miẹn nẹ rre iran o. Eo, ii, ovbi a na gberra ghe ọ rre na miẹn na nẹ. Wẹ emwi ne imẹ ru uwu egbe a vbe ivie eva nẹ. Wẹ mẹ ghi rhie ivie eva dee. Eo, eo, I miẹn ivie eva, I ka miẹn ke miẹn ghi mẹ biẹ ọghomwẹ na. Vbene iran ya yin, iran vbe eva. Emwi ne iran wẹ gha gu iran rre owa na, wẹ lẹ si iran, wa guẹ ni tota wa fi owa na, ọ la owa na. Ọnii wa ye ugbẹn wa tota wẹ iran ru vbene a gba khuan, wẹ mẹ gba, gba, wẹ mẹ na ti gba. Ovbi iye. Wẹ mẹ gba khuan. Iye. Iwu yin iran. A i vbe rhan unu, a ma wẹ emọ na wẹ iran i gba khuan. Vbene iran ya yin. Ibiẹka ni a kpe igba khuan, erha irẹn gbe, a ye unu wẹ na, e ya mu emwi ne erha irẹn gbe, te irẹn gbe. Wẹ mẹ te gba khuan. Wẹ te ya mwẹ yi, iye mwẹ. Ee, vbene uwẹ gualọ ọmọ sẹ na, ẹvbo na ẹvbo agbaje yan. Mẹ vbe rẹn odẹ wẹ, erriọ awẹ emwa nọ, erriọ awẹ emwa nọ. Emwa ni gualọ ọmọ, ẹ gba khuan ni, ẹ mi gba khuan, ẹ mi kpere. I ma mwẹ ẹghẹ ne I ya ye rhọkpa vbe iye mwẹ. U do rhie ẹko, emwi na hia, na hia. Ẹghẹ ne uwẹ ya rhie orhiọn, irẹn ọ ya rhia. Ẹ ma, ọ ta fẹ mẹ ya ghọghọ o. I ma ye rhọkpa, I ma gualọ ọmọ vbe kere ye rhọkpa. Osanobua viọ ọmọ ni mẹ. Sokpan, emwi ne iran, ugbẹn ma ji mẹ ye nẹ ne I tama. Ọ ma do ma yayi ẹwẹ. I ma yayi ghẹ mẹ miẹn iran vbe ra, la ọmọ ni fua, uhunmwu ni guy ne ọ rrọọ ya mwẹ rre. Guy. Guy ru owa, guy ni guru da ete, ete ni be tọ na ma wẹ. Ẹkue nu ghẹ, wẹ mu ni yo riọn, ọni wa do yo wẹ wa be bọ kua kara vbe guy. La khian unu amẹ guy. Ẹghẹ ne u ma miẹn, u ma miẹn, vbe miẹn ne ya. Okhuo igun ni gba khuan la khian ọdọ. Enana bi ikẹlẹ o, ikẹlẹ bẹ ma vbe ọmọ. Sorry. Balugbe ọgbe. Eni gi wa wẹ wa eva. Ivie eva wa, ẹ ma gi wa. Ugba wa, ọ ya mẹ wa do oza ki ma wa na. Wa khian rre oza ki ma vbe iye owa na. Ẹsọ vbe iye, wa khian rre oza ki ma. Ọ sẹ vbe tẹmwẹ na. Ọ nọ wẹ, a gha owa ya kpe ivie eva. Owa ni ọ kpe we. Ẹko, ọ ma te aro owa ni, ọ di owa ni. Wa vbe ye na nia. Wa i tama gie wẹ owa na bi ivie eva, ne ivie eva ne ku, ne wẹ vbe gbe. A i ya tama gie, a i ya gie owa na. A khian gie Russia wẹ, ivie eva ni, ivie eva, ivie eva, ivie eva ne ma wẹ vbe gbe. A i ya gie uwa, a i ya gie ima. Ọda ya vbe tu uwa ye owa na. Egbe vbe ma keke ye. Ivie eva na gha biẹ, ọghe mwẹ a sẹ ọmwa. A na te ivie eva. Wa wa vbe eva na wa khian ọvbehe. Wa ku. Wa vbe ọkpa kugbe. Wa. Erriọ, ivie eva na biẹ. Emwi ọkpa rẹn eva o. Sokpan uwa lu na rọ uwa. Wa rre evba ọkpọkpa. Uwa ke bọ ni. Ivie eva ni mẹ miẹn, ọre nọ wẹ, ivie eva ukpọkpa, eva yọ. Uwa ma dobọ sẹ ukpọn uwa eva, wa gualọ, wa kue. Bọna ni, bọna mobọ ye uwa vberriọ hẹ. Emwi wa la rọ. I ma hi ro ne ọ gha ye vberriọ hẹ, kẹdẹ na. Ọ i ma vbe ya tuwa, i ma tuwa. Wa la wa rre ọkpọkpa. Wa ro ye ọkpa kugbe, ẹ i ma ro da tuwa ba. Ẹsẹ vbe Iyore. Iyore, wọ vbe guan na. Baba, iye, mẹ gui. Ẹsọe, I ma gui a? Ma i ma gui o. Wa gui, sokpan, emwi ọkpa, wa ru ọkpa, wa fata. Wa gui, wa rre evba ọkpọkpa. Wa gui, wa ye ọkpa. Eva ya wa gui ẹ. Eva vbe ye wẹ na. Ma vbe bẹghe, u ye ka ye sọrọ do, ma vbe gui. Ma rẹn nọ sunu wa gba butu wa eva. Ọ mẹ gui. Baba, ma i gui. Ẹsọe. Ai, mala. Ma gui a. Je ma dẹghe, ma i gui. Ma de u wa gui. Wa ke wa ye re ku, u di wa dede. Isa. Mo dẹghe la. Ma i gui. Wa e wa ke de na kpa. Wa rre evba ọkpọkpa. Ẹwu ọkpa, wa ye ọkpa, ẹwu ọkpa. Wa na yan. Ọ yi da sunu ẹke wa kele ku. Wa na yan. Vbene ọ rhie aye, vbene I ta wa gie aye vbe ku wa o. Oku ẹzọ, oku igbe wa bẹrẹ wa o. Wa gie amẹ wẹ, vbene imẹ te a yan, a vbe fe vberriọ wẹ, eva ye te ku, iran wa do a ku. Unu ọ ni vbe. Ọmọ, ọmọ, nẹmẹ. Ne imẹ wa rhie tẹ, wẹ sẹ ava, wẹ sẹ nẹmẹ. Ota na na, wa eva, ne da dọghe na te rhie evba ọghẹ, ọkpankpa wa eva na koko. Yes, start, yes, statement now. Ẹdẹ nẹ na. Yeah. Ya ye uwa kue yọ ni. Oh, yeah. Iyore. Ye, ma kue yọ. Sorry. Kue yọ. Ma kue yọ. Kọye. Kọye. Iyore, yalawa. Baba, ye ma gui. Ah, wa gie ndua uwe, rhunmwuda ma gba gui. Ma gui. Yalawa. Wa ya koko rẹ ne uwa. Ye ma de. Ya wẹ ne uwẹ ko ne uwa rre ẹmwẹ egbe ọtẹn wẹ. Uwẹ ghi viọ eva na miẹn na, uwẹ, ohoghan iran fẹ ikun. Iran te wẹ erriọ ọkpa te si vbe a gha viọ eva, sokpan ọkpa nọ, ena agbọn na ghi ta, ẹ i ghi rrọọ vberriọ ni. Ya wẹ ne uwẹ ko a lo ẹwaẹn ilele, because vbene ekhọe ye ta wẹ, ọ ma zẹdẹ ive yọ vbe ye. And ọmwa si vbe ẹki, sabọ ne gie mwẹ ọkpa si da vbe ẹvbo na wa khuẹ, I khẹke mwa gbẹn mwẹ. Ọkpa si ni mwẹ. Zẹgbe ghẹ, akọtikolo ọdẹ mu. Rhunmwuda wẹ, egbe ọtẹn mwẹ ni gbe, e gbe irẹn wa wẹ mẹ. Agbẹn a fe wa ta mwẹ ghe hẹn, ne a fẹ ghẹ, ivie eva ne ma wẹ mwẹ egbe. Ma wẹ te vbene I ru sẹ, vbene I ru ni si ẹke egbe sẹ, ẹ miẹn, ẹ ye miẹn. But si wa rre odẹ, wọn ta mẹ va gba, si mẹ va gba khian, ọ na degbe yi. Ọ gha tẹn mwẹ ye vberriọ. Ya wa rrie eke, ọ wa sẹ odaro. Ya rre odaro sẹ ye. Mẹ ke wa tọkpa, ọ te sẹ yan mwẹ nẹ. I ma rẹn ni hia. Avbe ọmọ emwi ne u rhie, ne u ma rẹn. Mẹ a. I ma rẹn. I ya kue amẹ ye vbene ya bu mẹ. Ẹ i ya ta ghẹ zẹgbe ghẹ. A miẹn ne Osa ba ẹtin. Osa wẹ. Ekhọe ọmwa gha ma, kemwikemwi ne a nọ Osa, ekhọe gie odẹ ne ọmwa. So, wa miẹn amẹ. Dọkpẹ ẹgbẹ wa fu ori. Kakabọ fu ori. Atọ ye vbe nẹ. A miẹn amẹ na ya kpẹ ori. Kakabọ. Ọma, ya do a rrie owa ọtẹn mwẹ ke isi owa, wẹ ọ gha sẹ owa ba na ma miẹn ọ vbe do a rrie. But sokpan ọkpa nọ ya ye ẹzẹ o, ya gha rrie ẹzẹ a do tie. Eh? Wa rrie. Ya do tie. Wa rrie. Wa rrie. Wa rrie. Iran te rre, wa rre zẹ. Ya rrie owa, ya rre, ye iyuẹ na miẹn mwẹ ọkọ ni. Uwẹ mẹ rre kẹ dan ni. Ọ ma ni. Bye bye. Bye bye. Ẹo, mẹ na wa miẹn a da nene wa na wa do rrie evbare. Iyore. Sọe. Iya. Iyore. Ọ ye la ẹyẹ o. Ẹo, ẹo. Imi abẹghe nẹ. Ẹo. Iran te ima rrie evbare. Ah. Wa rrie evbare. Vbene a khin? Vbene a khin vbe otọ? Vbe ọ wa wa gba otọ vbe iran na? Izẹ. Inu wa gba rrie ne evbare na na miẹn evbare wa kha khe ya. Oh, se. Ah, ẹ wo wẹ ma vbe koko a rrie evbare ra? Ma vbe rrie na ni, ọ ma ghe gbe vbe ọkhọ mwa. Ah, egbe na ya wọ mẹ bo. Iya. Ẹ ma, dọdọ gha rrie ọghẹ o. Dọdọ gha rrie ọghẹ, sẹ ti talẹ mwẹ vbe owa na. Sọ ẹ, I wa rrie evbare, evbare wa gba ẹre hia fẹ, vbene a ghi. Ọna kha, ọna kha, wẹ wa ru vbene a ghi gba khuan, ọghọ mwẹ na lu wẹ. Je la ọni sẹ, je wẹ egbe mi nu na, I like ẹ o. Ah, I like vbe a gha rrie evbare, wa talọ yọ mọ. I like ẹ ye. Je wẹ la wa la. Ẹ ti talọ yan wa. Evbare la ma egbe nian. Emwi na ọ vbe sẹ ẹ ta. Sọ ẹ, ọnrẹn na mu mwẹ, iwẹ ọnrẹn na wa mu imẹ. Ọnrẹn wa mu mwẹ o, rhunmwuda imẹ miẹn uwa mẹ na, imẹ miẹn gba na dẹ o. Sọ ẹ, mami, mami, ọna wa ima gba na wa rrọọ. Ikpokun ọdọ ne ọ rrọọ wa rhulẹ kpa na. Jehova lẹ unu si na, eh? U gie mu ukpa. Nene vbe mẹ ghi re, mẹ ghi re. Ah, uwu e. Iye. Iye mwẹ. Ẹ, uwa ẹgbẹ ne imẹ wẹ vbe uwa ẹ. I gha guan, ẹsọ I guan vbe egbe. I gha guan wẹ ne Iyore, u guan vbe egbe. Uwa ẹgbẹ ne I ya gu uwa guan hẹ na. Ah? Ọ ma, Iyore rrie evbare. Ẹ na miẹn wẹ ọ gu irẹn guan vbe egbe kpa nina. Wẹ rrie ọwẹ, u gha rrie evbare na nẹ, u bu mwẹ a die owa. Imẹ mwẹ ne ima wẹ agbata. Wẹ vbe miẹn ikpọlọ. Ọ ru eva rrie vbe ọ ye ne u ru egbe. Ee, vbo mwẹ nẹ, vbo mwẹ. Yo, ya ru wẹ wọ nian, ah, ah. Iho, I gu ma egbe, I gu ma ẹmwẹ mwẹ yeye. I gu ma egbe o. I gu ma ẹmwẹ mwẹ. Wọ́n yóò pẹ́ mọ òkpa. Sí ààrẹ. Ààrẹ rà. Wà á lè gbé. Nàìjíríà. Ìjọba náà lè gbé. Ìjọba náà gbọ́ ní ọjọ́ wa wà. Ọmọ wa díẹ̀ fún wa ní ìlà àgbọ̀n lóòótọ́. Kia do do vbe na agbọn na o. Mama ghe mwẹ. Ẹkia do do vbe na. Arowa o. Dọmọ. Ẹ ọmọ o. Ọmọ sa. Ẹ, ni ya ye. Ẹ ti baba. Ẹ, o gbalẹ wa. Ẹ, o ti mu, o mu wọ kpa. Ẹ lọ wẹ. Iyore. Iyore. Wọ kí ọ̀rẹ́? Ọsẹ mọ wa. Ọsẹ mọ nọ. Ọsẹ mọ yẹ. Wẹ yẹ okpia, okpia nọ. Ha, ìyẹn, àbọ̀. Ìyẹn okpia nọ. Ọsẹ wa khin. Ọsẹ wa khin. Ọsẹ okpia wa ọsẹ ria. Ma, ẹ ọsẹ, ẹ gualọ vbe. Abi okpia kò lè ṣe, bọ wa yẹ wa uria, ọsẹ. Ma, ọsẹ ni, wẹ aro do ya re dia na, a ni bọ. Ma, wẹ ya re ya jẹ gbe ya ma o. Ah, ma vbe gun ẹgie egbe mwẹ ma, ọni te ni ma na. Ọsẹ wẹ wa, ọsẹ wẹ nọ, ọsẹ jẹ wa ọsẹ kan vbe ma, ẹ ọ gia ọsẹ uria, ẹ gia ọsẹ ta ti bọ yi. Ma vbe ta ẹ na, a ni wa. But ọre khama ẹvbo sẹ. Iyo nẹ. Ma, bye bye. Ọsẹ. Ẹ ọsẹ akpela ta ti bọ yi. Idiot. Osa ne erha mwẹ nẹ viọ o, Baba wẹ ma gha yan o, na ghẹ bi kẹlẹ. Ẹ na, wẹ gha dee na, ne iran evbare, iran na koko rri evbare. Eke ne iran na rri evbare, ọ na ye vbe eke ne ọ ru ẹre na rri evbare. Ọ ma gha rri evbare, a koko ta vbe. Evbare a khian kharha kua, evbare ne uwu ne ọ kharha kua, eke ne ọ yọ khian kharha. Ọ ghi mwẹ, ọ na wa kharha la vbene. La vbene. Na wa zẹ uviẹn. Iye. Mẹ gha dee iran guan. Emwi ne iran ta, I họn. Ogieva mwẹ, ne uwẹ ne uwẹ na ta, ne u na tama mwẹ. Ẹ mọ te yan wẹ wẹ, vbene imẹ vbe ya rọnmwẹ uwẹ vbo. A le erhunmwu, a le erhunmwu, ọmọ erriọ ọmwa. Mẹ ghẹ ya, mẹ vbene imẹ khin ya zẹ erhunmwu wẹ. Eva mẹ na vbe rẹn wa wi viẹn eva ghe uwẹ na ghẹ. A wi ukpu nọ na ya wan mẹ vbene ọ kpa ya ghẹ. Ọnii ọ ma ma o, ne ọ tama wẹ o. Iya, uya mwẹ yi mẹ yan. I na vbe miẹn egbe viẹn eva vberriọ a. I na rhie ghe wẹ a miẹn ọna na je wo vbe, ne ọ kpa je wo vbe. I na vbe miẹn egbe vbe iran na. I ma vbene a khian hẹ. Imẹ ghi ye emwi ne ọ khian ne ọ ma eke ne ọ rriọ, ọ ma eke ne ọ kete, I ye na o. U ma te gue, u gualọ, u ma gualọ egbe na. Iye. Okhekhẹ vbe ẹvbo na. Erriọ ya wa viọ iwẹ lele uwẹ yan, vbe mẹ wa tama uwẹ ye vbe viẹn eva wẹ na. Ovbi iye, ya i khian na gbọn mwẹ, ẹ na gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan. Gu mwẹ guan. I ma ghi emwi na ru vbe Ogieva vbe ghe egbe wọ mwẹ. Ọ wẹ na ghẹ dia na mọ bọ mwẹ wẹ. Mu ghi na vbe ta na, I gu eva vbe wẹ. Wẹ kakabọ. Iran vbe, iran vbe ya, iran vbe. Iye! Da dọghọ ni wa werriẹ a da tọ na. Nọ, iran vbe ke lovbiẹ ikpọkpa. Ọ na gha lovbiẹ, ọ na kpe vbe owa, miẹn vbene iran ya ma mu gha ẹre. Da dọghọ vbiẹ ọghẹ. Iran gha vbiẹ, ọ ye vbe na miẹn wẹ emwi na guan rre meeting. Ọ na je, emwi na ru vbe iye mwẹ. Ugbẹn sẹtin a gbe ọkpa ọkọtọ, I sẹtin. Iran ghi rhie azẹn, iran vbe miẹn ikpera viọ gberra. I ma rẹn. Nọ mwẹ ni nọ wẹ. Nọ mwẹ ni nọ wẹ. Wa jẹ a ye gba otọ vbe egbe ibiẹka na. Ẹ o, esi wa de yan wẹ vbe te nọ. Ẹ mẹ bun. Ọta ne gbọ mwẹ, mẹ ghi rhie ọlẹ nọ ma. Ẹ vbe mwẹ na je o. Ye ta vbe egbe ibiẹka wẹ na. Eni mẹ vbe ru wọ na yan. Ẹ ye gba. Egbe eva ẹ kpere, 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 kpa wọn na na wa ta na. Egbe iran ọre. A talọ gba talọ ma ni ma. I gha gba fotọ na ghi yan. Mọ, imi a tu wa vbe ladian. Iran ghi a sunu ẹvbo. Wẹ sẹ khian zẹ kpẹ o. Rhodiame, iye ọmọ gha mu ọmọ mu ma de vbiẹ rhunmwuda ghẹ zẹ ma gbe tebete bẹtẹ o. Wẹ sa mwẹ burre, ọma. Burre o, Osa ne erha mwẹ burre, ọghẹdẹ gha. Ye tie mwẹ. Ẹ, Iyore. Mẹ, ọ tama mẹ ne I yo tie ruẹ. I na wẹ I ke la owa ya lovbiẹ, rhunmwuda erha vbiẹ nẹ, I na wẹ ne I wa tie ruẹ zẹ vbe iye ọmọ. Rhunmwuda mẹ iran sẹtin do emwi eso ne ọ sunu ne imẹ wa wan, wan ghe rre uwa vbọ eso otọ, ẹdẹ agbọn ni ọ pia rrie ugbo, ota ọ la owa. Sokpan ọkpa ne ọ tie mwẹ khama mwẹ wẹ ọvbokhan okpia ọkpa rre do nẹ mwẹ wẹ, ọ wẹ ọvbokhan ni ghe ọ gbe iyagha. I na wẹ ọni Iyore wẹ nẹ. I ma yayi rhunmwuda, ọ wẹ igabari, vbe ọ i kan igabari kan, sutu vbe sutu na yọ, ọ lọghọ. Ye. Efosa. Efosa. Efosa tie ne ọvbokhan okpia. Efosa ni ẹ na. Efosa tie na. Ọni rhie ma wẹ ẹmwata. Ee, iye, Efosa, I ma rẹn mu uwa ru vberriọ nii, yọn nẹ ne mwẹ, ọ ka bọ uwa ru vbe kakabọ. Ine vbe sẹ vbe ọ wẹ iran do mu igho ye mwẹ. Ọni ma kẹ gbe. Rhunmwuda mẹ vbe ru ẹvbo rẹn. Ẹmwata. Kakabọ. Ọni rhie ma uwa kue yọ wẹ u gha gele rọnmwẹ. Kue yọ. Ẹ, ọ wa mwa na hian na gba. Ẹ gba. Sẹ kue yọ, kue yọ, Efosa. Ọ ma gbe Efosa khin. Efosa na do mu igho ye mwẹ. Ẹ vbe okhua na. Ẹ vbe imẹ ne sẹ ọre rre agbọn. Ẹ gba. Wẹ. Je wẹ gba. Wẹ kue ẹmwata na. Ovbi iye uwẹ, ọdiọn, ọ wu wẹ, ọ wẹ okpia do mu igho yi nọ. Emwi ne a ghọghọ yi na khin vbe mwẹ. Sẹ ọre emwi ne a ghọghọ yi na khin. Ka bọ ghọghọ ne Osanobua vbe wọ wẹ nuẹn emwi mwẹ. Iyore, Iyore, U miẹn eke ne u ku rrie. U miẹn eke ne u ku rrie, erhẹ, ẹ wẹ ya ku. Ayo rre. Dunu ya gboro yan ta ye mwẹ na, u ko wa zuọ la owa. Rhunmwuda ẹghẹ yọ ma ya zuọ. Ọ sẹ gbe yọ rre. I na ya mọ dọ ti i mu ẹguẹ a, ọ ka wẹ a. Ra ma eva gba ivie eva. Ẹ da ọ rhie agbọn vbe a. A bẹ ye ọ sẹ. Wẹ kan vbe kan wẹ yi. Sokpan Iyore wẹ. Mẹ vbe uwẹ wẹ. Wo, ẹ ma ru ẹ. I ma ru ẹ. Ẹ wọ kpa na. Ọ gbagbe. Ẹ kpa. Ọ gbagbe. Yes. Iwọ gbagbe. Wẹ tu. Do you hear you? Wẹ tu. Wẹ tu. Wẹ de mu iyeke ladian. Wẹ de mu iyeke ladian. Do you hear? Ọlọghọ na ma na. Ẹyẹ na gu dia ma wẹ na ghẹ fe nẹ. Dade ye ọ zẹ vbe dia ye. Ẹyi wẹ, ẹyi ovbi uwẹ. Wa wo mwẹ. Ẹyi wẹ ikalẹ. Ẹsọ ẹmọ vbe ya gu ovbi uwẹ ghọghọ. Na vbe gu ẹvbo ghọghọ, wọ vbe sẹ dọghuẹ. Yere emwi ne imẹ khian ru. Wẹ ne u zuọ la vbe owa. Emwi ne I khian ru. Wẹ ya gualọ wẹ, rhunmwuda I ma da wẹ ji ne uwẹ ya vbe ọdọ. I ma da wẹ ji. Wẹ ya wẹ ne imẹ a. I wẹ egbe, okpẹrẹ sọghọ sọghọ ni. Ya wẹ ne imẹ a. Okpẹrẹ wa zọ sẹ. Tọ da wẹ. Tọ wa da wẹ. Imẹ ghe nọ khian. Rhunmwuda okpia ni. Okpia ni. U mu egbe okpia ni. Wẹ ko mu egbe okpia ni. Yore, I wẹ vbe rre agbọn. Uwu. Wa fẹ yọ. Uwu. Wa miẹn. Wa fẹ yọ. Uwu a fẹ yọ. Lọrọ ya miẹn ru. Ọ wẹ yi. Mẹ Yore. Sọ ẹ gba nọ a. Wa wẹ ru wa wẹ ru wa. Azaga na uwẹ. Ye, uwẹ guan. Deni ya gbe gẹ na. Deni ya gbe. Eri ka ẹghọghọ mẹ na lughan. Itẹ mwẹ na, I na wa agbọn bi ivie eva, mẹ na vbe gu agbọn biẹ, ma ẹghọghọ mẹ a lughan o. Uhobo wọ nọ na di. Jẹ ọni sẹ, gia te, igbọgbọ ya khian. Ọdi ivẹ nẹ. Gia te na khian dugie ọmwẹ. Ọdi ivẹ nẹ vbene uhobo kha vbe. Gia te na khian dugie ọmwẹ. Ne usoni ne ọ wa zu, ne ọ wa zu, gisi ne ọ wa zu ọ khian. Wẹ vbe miẹn ovbi iye mẹ, mẹ ghọghọ ovbi iye khian ọmọ dọ. Igbọgbọ ya khian. Iya ye ta wọ ekwete rọ kho kho kpia ni. Ya nọ. Iye eva vbe gba vbe ọmọ dọ kpa. Ye, ẹmwata wa ta na. Ne ba sẹ. Ẹyi mwẹ bure, ọkpọ orhu gbidi, wa ma ghe mwẹ ghe orhu ghi te khọ. Wa vbe ori? Iye na mẹ a tọ kpẹ. Ihe ne uwa rhie agbọn, ne u ya khama etuẹ ye otọ, wẹ ẹghẹ ọghe iran ọ fẹko sẹ nẹ. Orinmwẹ gun mwẹ gun, Yoruba vbe igba zẹ. Gun mwẹ gun, Iyore ne orinmwẹ. Ọ vbe uwa kakabọ wẹ emwi Samuel. Iyore ọkpa wa wọrọ ni mẹ da gun. Ya wa rhie uwa zẹ okhuo ne ya ni. Ẹmwata. Ọma, idobo rẹ dẹ yi. Oriri a ye, ena rẹ gha rre, I gha gbe guan. Ihẹn vbe a ya gbe guan ne emwa na sọtọ. Ọ gha ma wẹ gha zio nẹ, I gha gie na tie wẹ. Na do bu ẹdẹ ye vbene uwa ya do mu ọmọ yọ. Ọma. Ọ rhe khama ẹre sẹ emwa o. Ọye. Wẹ Efosa sẹ emwa. Ẹhẹn. Ọye. Ọ vbe mwẹ Ogiolose, ọ ye Sọlọbọ. Wẹ sẹ o. Orinmwẹ iran wa ọmọ na mu sẹ ikpo vbe ọmọ, wa ghọ wa nọ ye vbe okhuo. Iyore. Iyore ọre nọ ye ẹmwẹ ọdọ. Ẹ i te Iyore ma ẹmwẹ ọdọ. Iyore ẹsẹ vberriọ wẹ na ẹ sẹtin ẹmwẹ ọdọ. Odaro agbọn na, mẹ vbe sẹtin biẹ odaro agbọn na. Ẹ i Iyore na wẹ I ye ẹmwẹ ọdọ. Erha iran bi iran eva, mama ghe, iye iran bi iran eva o, a na rhie ọkpa gha rrie iyeke, a na rhie ọkpa gha rrie udo. Ghe ne ọ zẹ eka gha zẹ eka, oye mwẹ ghe ne ọ zẹ udo gha zẹ udo. Rhunmwuda ẹki a do do vbe ne agbọn na o. Ọ ma ghe mwẹ, ẹki a na. Efosa. Oye. Iye ni. Efosa! Sẹ! Sẹ! Ha! Vbọ ru? Ha! Iyore, Iyore, Iyore vbe na hin na yi. Iyore mẹ rhie uwẹ osa. Ah! U na gie egbe ọhọ mwẹ Iyore. Sẹ, ah, mẹ gie egbe ọhọ uwẹ. Efosa, ya vbe, what? You no understand? Sẹ, wa sunu gu mwẹ guan. Na ku do mu yo egbe na. Ah, ẹghẹ ne wa rrie evbare, ẹghẹ ne wa mu do bọ mwẹ egbe, vbọ sunu na yi? Imẹ mu do mu iwẹ egbe. Wẹ ma te do bu wẹ mu mẹ. I do bu mẹ hin egbe uwẹ. Akhian. Efosa! Talọ. Nene akhian. Ah. Akhian. Isa mẹ unu ta, akhian. Ah. Alare, gari. Obọ wẹ ne ọ kẹkẹ ne ọ ya. Emwi ne ọ rra mẹ o, emwi ne ọ rra mẹ o, emwi ne ọ rra mẹ o, o. Ọ te wẹ iran ladian ban do rhie ẹre okere okere a wa lẹ. A i miẹn wẹ ẹvbo ima, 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 a wẹ ya. Ẹsọe, nodẹ, vbọ sunu? Rhunmwuda imẹ, udu ma ve mẹ, emwi ne I ya sunu mẹ mẹ dẹn. Ẹsọe, wa ru de unu wẹ wẹ Efosa ẹre. Rhunmwuda I wẹ, I wẹ, de unu wẹ wẹ Efosa ẹre. Mẹ ne ọ zẹ mwẹ na gie, u vbe te mẹ kua. Wa wẹ Efosa ẹre. Oh! Ah! Iyore. Iyore. Ẹsọe. Ẹsọe, u gbalẹ. Ẹsọe tu ma gbalẹ. U ma na guan, u bi ya kọlọ ye uwa vbe aba. U ma na gu je. Ọ ma na gu mwẹ guan, u bi ọkpa ne ya kọlọ, ne ya kọlọ ye uwa. I gie da wẹ gu mwẹ guan. I da wẹ gu mwẹ guan. Uwẹ vbe biẹ. Uwẹ vbe biẹ. Ọghe mwẹ na wa lugha Osanobua. Ẹsọe, I danmwehọ wẹ, gu mwẹ guan. Ẹsọe, gu mwẹ guan, I danmwehọ wẹ. I lele wẹ yan kọ. I lele wẹ yan kọ, gu mwẹ guan. Mẹ wẹ ya fian Iyore. Ogun ogun a. Mẹ wẹ ya fian Iyore. Tu ẹre mẹ a. Baba Efosa, mẹ tu ẹre mẹ a. Mẹ wẹ ya fian. Ọfẹ do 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 ma khuẹ. Do do ma khuẹ. Iyore. Ẹ tẹ mi kume je ma. Uwẹ ni kume je emwa na. Je na gue, tama, gue, gue guan. Ẹ, u gue guan. I danmwehọ. Je, uwẹ guan. Wẹ de Osanobua ne ọ mudia mẹ nẹdẹrriọ. Efosa te mu mẹ ya. Efosa te mu mẹ ya gha, de Osanobua ne ọ mudia mẹ. De Osanobua, Osanobua ne imẹ ga, ne ọ ma gie ekhue mu mẹ nẹdẹrriọ. Ha, ẹ na ta na gha ta ye. Dọe. Ẹ na ta na gha ta. Sọ ẹwẹ ni mẹ. Ye. Sọ ẹwẹ ne ọmọ ni mẹ. Yu imẹ na biẹ ni mẹ. Ee. Ye. I ma ye ghe yayi. I ma ye sọ yi ye ye. Rhunmwuda. Ẹyi mẹ vbe ye o. Owẹ Efosa ke de nọ. Imi a te bu eni ya nọ wẹ. Ni mẹ ẹdẹ, Ẹso ẹdẹ ọtẹn mẹ ne kherhe nọ, nọ na mu edede vberriọ. Ata. Imẹ ghi rrie owa, mẹ ghi sẹ owa, mẹ ghi je ta vbe họ vbe gu mwẹ ka gu mwẹ guan. Usa ka mọ rhia na. Mẹ ghi rhie ba ọghe Ẹfosa, mẹ ghi Ẹfosa rhie ba, mẹ na ko lẹ ọkpa talọ, mẹ nọ talọ ba, mẹ na lẹ. Mẹ rẹn ọta, ọ wẹ yẹn mẹ vbene ẹsẹ ya wẹ rẹn o. Yẹn mẹ de te ẹsẹ mu ẹbo ya wẹ iran o. Yẹn mẹ vbene ẹsẹ, yẹn mẹ vbene ẹsẹ ya wẹ iran, yẹn mẹ emwi ne iran, yẹn mẹ vbene ya wẹ ẹ. I na ko dan, I na dan, I na lẹ, I na dan. Ọ ya vbe ya dee. I mẹ kina do yan sẹ. Emwi ne ọ yọ, emwi ne ọ wẹ ebo, emwi ne ọ wẹ Ẹfosa, I mẹ kina tama mwẹ. Rhunmwuda emwi ne te I ma yayi. Ọ ghe wa ta. Ọ ma te ma ta iye. Ọ wa ta. Uwẹ mwẹ ne ovbi iyuẹ ta na. Iyore, gie a sunu ẹn. Gie wa sunu ẹn, te vberriọ. Owa na, ma vbe mọ. Wẹ ghi mọ di wẹ. Wẹ gie ọ da mẹ. Rhunmwuda I na wa ghe wẹ nọ. I na wa ghe wẹ nọ. I na wa ghe wẹ nọ, a vbe de nọ hin vbọ. Je I na wa ghe nọ, nọ tẹ ne kherhe nọ, I na wa ghe nọ. Iye ko tota gho mẹ mwa na. Ee, ọ mu mwẹ. Ama na ho mwẹ. Ọ mu mwẹ. Ko mwẹ, ko mwẹ. Ẹ tu ma wẹ. Ọ mu mwẹ. I na họn. Ewu. I na họn ghe. Je. Ọ wẹ isẹ yan zọlọ ayan. Ọ mu mwẹ o. Mi mẹ shu. Ọ mu mwẹ. Mi mẹ shu ẹsọ ẹ. Ọ la lu ma mwẹ, a ma rhie miẹn owo. Je vbe ẹsọ ẹ. Ọ mu mwẹ o. Sọ ẹ. Je. I tama wẹ sọ. Nọ, nọ, tẹ ne kherhe ya ghe. Ọ ma mwẹ nọ, I wa gbe wa. Ẹ na ba vbe ta. Isẹ, isẹ, ẹse mẹ. Je iran mọ bi uwa. Na ya kẹrẹ ẹsọ ẹ. Je, ẹsọ ẹ, u ghọ ta. U ghọ ta, rhunmwuda, ọ ghe ẹmwata tama Ẹfosa vbene ọ ya guan vbe ibẹrẹ na. Ẹ ghi te guan vberriọ ni. Ẹ, u ghọ ta, ọ ma te ẹmwata. I gha gualọ otọ nọ na. Uwẹ vbe kha re? I gha gualọ otọ nọ na, emwi ne ọ sunu na, ẹmwẹ ne ọ koko kpia ni wẹ vbe uwẹ sẹ. Ne ọ wẹ iran do rhie wu ọghe ovbi iyuẹ na. Ọmọ o. Ẹsọ ẹ, ẹsọ ẹ. Now I tell you, sir. Ẹyin ekhue nọ, oye mwẹ ghọ nẹ yi kalẹ. Now I tell you, sir, o. Wa ma ghe. Ọ vbe sọghẹ sọghẹ to. A na rhie ọkpa gha rrie udo. Ọma, gie ne ọ zẹ eka gha zẹ eka, oye mwẹ gie ne ọ zẹ udo gha zẹ udo. Da ẹki a do do vbe ne agbọn na o. Jare, gie na okaro, gie okiekie. Ẹdẹgbe ibu ẹdẹ mẹ. Ẹdẹgbe ibu ẹdẹ mẹ, I tama wẹ. Iye na mẹ, ọ wẹ ne I do hama ruẹ. Ikpẹdẹ eha, ọ ghi kẹ. Ikpẹdẹ eha kẹkan, ọ ghi wa kẹ nẹ. Imẹ i gbe ima ruẹ na, I wẹ ne u dẹgbe ibu ẹdẹ mẹ. Wa ibu ẹdẹ mẹ ẹbẹ. Efosi nọ a? Ẹ? Efosi nọ. I de ibu ẹdẹ mẹ. Ikpẹdẹ eha, ọ ghi kẹ. Ija, ya ibu ẹdẹ mẹ o. Igbe mwẹ lore. Ẹ ya ya bu ẹdẹ. Lore. Wa bi wa bu. Wa ta wa. Ẹ ghi bu ẹdẹ mẹ o. I tama wa nẹ. Wa ghi bu ẹdẹ mẹ. Ẹ. Wa ghi bu ẹdẹ mẹ. A ni ghi wẹ, a bu ẹdẹ. Wa ghi bu ẹdẹ mẹ o. A ni ghi wẹ, a ni ghi wẹ, bu wẹ. Baba. Ẹ bi ọkpa. Ẹ o, ẹ bi ọkpa. A bu ẹdẹ mẹ. Baba, wọn rhọkpa. Ẹ, I wa guan, wa ghi bu ẹdẹ mẹ. Baba. Ẹsọ ẹ. I ma miẹn ẹrhu uwa. Ẹrhu uwa. Ọ gha rhu uwa. Baba. Ba ẹrhu rhọkpa. Ẹrhu uwa. Ẹo, ọ koko unu nọ. Ifa wẹ ma bọ mi. I have to be very careful in this world. I gha kakabọ wa fi unu. I ya yo na si e. Osanobua na je mwẹ a die ẹvbo na. Ina ra mẹ o. si avbiẹ ko mwẹ, I vbe die ovbi ne ọ rra mẹ ko. Ne ọ zẹ kpelekpele. Sorry. Akhuẹ, ọ khian gba vbe ẹghẹ ne uwa khare. U ye yerre a? I ma fian ma. Iyore ọkpa, ẹ wa khian si osi na. Iyore yin ọgbe. Ẹmwẹ, ọ nọ rhie obọ gberra vbene a khare. Sọe, ma rẹn sẹ vberriọ wẹ Iyore wa kakabọ yin ọ. Sokpan ọkpa nọ, akota na, a ya gie ru ugiẹ. Wa gie ru ugiẹ, wa khama iye na mẹ, wẹ ne ọ gie ru ugiẹ. Vberriọ, wẹ ghẹ gbe okhuo, a gie ru ugiẹ. Vbene a vbe do gie ruẹ na. I ma gu uwa kha vberriọ. Sọgẹn do, sọgẹn sọgẹn do, erha iyan bi iyan eva. Mama ghe. Ẹsẹ wẹ yi lai. Ẹsẹ wẹ. Wa do. Akhuẹ nọ. Ọna ẹre ọ na rre. Akhuẹ, wa la emwa na rre. Uwa ye rre evba. Wẹ wa ladian emwa na rre. Iye ma gha mu ọmọ ma de vbiẹ rhunmwuda ghẹ zẹ ma gbe te bete bẹtẹ o. Wẹ sa mwẹ burre. Zama. Ma. Burre o. Osa ne erha mwẹ burre, ọghẹdẹ gha ka ghe tọbu ẹzẹ yo. Baba burre. Ẹsẹ vbe lare. Ẹsẹ! Ẹsẹ o! Vbe sunu? Ẹghẹ sẹ nẹ, ivbi akpa. Vbe sunu ivbi akpa rre? Iyore gie akpa ẹghẹ sẹ nẹ. I mwẹ ni rhie. Gie akpa. Ena u mwẹ ni rhie. U ma tie ẹghẹ sẹ nẹ. Ha? U mwẹ ẹkhua akpa. De tu khian lele iran, vbene imẹ ye, mẹ vbe kere mẹ rhie. Lele iran khian, mẹ yo. Erriọ agbata. Ha? Iyore. Gie akpa. I mwẹ ni rhie. Gie akpa. So ghe gie akpa. I mwẹ ni rhie. I yo akhua. Iyore. Ẹsẹ ẹ vbọ khin? Wa sunu. Ọ wẹ I yo I mwẹ ni rhie. Ẹ wa wọ wa. Wa sunu yo, Iyore. Sọ ẹ. Iyore. Sọ ẹ gọ wa. Vbọ khin? Gie akpa. Gie akpa. Ọ sẹgẹ nọ khian akpa. Wa rhie. Abi mẹ ta. Sọ ẹ. Wa fian werriẹ. Sọ ẹ, tama wa rhie. Wa fian werriẹ. Tama ẹ kiri rhie. Oni te gbe. Sọ ẹ, vbọ sunu wọ wẹ vbọ. Gie akpa. Ọ yẹ ẹghẹ sẹ ne khian akpa. Ọ ma nọ kpa. Wa rhie. Gie akpa. Awa, u mwẹ nu rhie, wẹ mwẹ nu rhie o. Wọ́n ti pọ̀ nu rhie. Sọ, ọ wọ wẹ kẹ nu rhie. Gie akpa. Sọ ẹ. Sọ ẹ. Never come to me shall never cry. Jesus, the way, the way, the truth and the life. Whosoever come, Jesus. Jesus. Blood of Jesus. Jesus. Ah, no. This can't happen. When I soon will now. No. Jesus. Oh, no, Father. Jesus. Jesus. Sir! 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 Yọrẹ! Wa gu mwẹ rre o! Yọrẹ! si wa mu. Agua. Awi. Agua. Osahi. I am sent by the Lord. You have no hold unto this family. U mwẹ unu a ru vbe emwa na. I wẹ ne I tama wẹ, iye na mẹ, ẹ i khin, iye iran khin. Ikpẹ ne a ya gie, ẹ ya gbe vbe agbọn na, agbọn na ọ ghi iran, wẹ ne iran bu mwẹ a die owa. Utoge! Iran die owa. Utoge! Ẹ sunu. Awa! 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 Awa, wẹ yan ọmọ na. Awa, yan ọmọ na. Awa! Jesus! Blood of Jesus! Ẹni Jesu! Ẹni Jesu, ọ gie wẹ o! Jesus! Ọkọ mẹ ne ọ sẹ na rọgbe! Jesus! Back to sender! Jesus! U vbe ta egbe ibiẹka na! Jesus! Awa, yan ọmọ na. U vbe ta egbe ibiẹka na! Gẹnẹ, gẹnẹ. Jesus. Jesus. Blood of Jesus. Isẹ! Isẹ! Yeah. U miẹn mwẹ ọmọ na. Àwọn àgbẹ̀. U miẹn mwẹ ọmọ na, yeah, yeah. Jesus. Ẹ wá yẹn mọ. Àwọn àgbẹ̀. Children. Jesus. Ẹni Jesu, ẹni Jesu, ọ gie wẹ. Wait, wait, wait. Ẹ wá yẹn mọ na. You sent me, Lord. By your son. By the power invested in me. In the name of Jesus. Isẹ! Back to sender. Back to sender. Jesus. Jesus. Udo da ẹre. Awugbẹ. Amẹni bẹ si, awẹ do mu. Father. Wa. Ẹni Jesu ọ gie wẹ. Ẹni Jesu ọ gie wẹ. Jesus. Jesus. I beg you in the name of Jesus. Oh, Jesus. I beg you in the name of Jesus. Isẹ. Ẹni Jesu ọ gie wẹ. Holy Ghost fire. Amen. Isẹ. Isẹ. Wẹ nọ khian. Wẹ nọ khian. Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for this victory. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for this victory, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ẹgbokhuo, ẹgbokhuo, wẹ na ma mu egbe agbọn. Ẹghẹ ne ọ wẹ iran gbe vbe aye ọ gbe na. Ọkpa nẹ. Ọ gbe, ọ gbe iran nẹ. Sir. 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 Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for this victory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Take all the glory and adoration, Lord. Thank you, Jesus. Ẹyin ekhue nọ, oye mwẹ ghọ nẹ i kalẹ. Da wa dẹ yọ sẹ o. Wa ma ghe. Ọ vbe sọghẹn sọghẹn do. Sọghẹn sọghẹn do. Eri yan bi yan eva. Wa ma ghe. Iye yan bi yan eva o. A na rhie ọkpa gha rrie eka. A na rhie ọkpa gha rrie